Проект «Круглый стол» возвращается в сетку вещания нашего телеканала. Эксперты, общественные, политические деятели будут обсуждать социально значимые вопросы, актуальные проблемы. Первая передача посвящена развитию осетинского литературного языка. 19 августа 1924 года в городе Цхинвал на Объединенном съезде деятелей образования и культуры двух частей Осетии были утверждены нормы осетинского литературного языка. Был выбран иранский диалект с цокающим произношением. Норма была принята, и с тех пор ее никто не отменял. Однако до сих пор возникают разногласия даже среди представителей научной общественности, которые не могут прийти к общему мнению. Мелитон Хъазиты подчеркнул, что вне зависимости от диалекта мы все обязаны знать свой язык и говорить на нем свободно. Уый та кӕд нӕ зоны литературон ӕвзаг, уӕд ныхасы здӕхтыл дӕр дзурӕд, уым диссагӕй ницы ис. Президент фӕдзуры ныхасы здӕхтыл, мӕ цы кӕны? Мӕ хорз хъуыдытӕ дзуры. Мӕ, мӕ йӕ цӕрӕнбон та бирӕвӕнт иронау дзуры, мӕ мӕнӕн ӕхсызгон вӕййы. Ӕмӕ алчидӕр хӕсджын у, ӕмӕ дзура нӕ паддзахадон ӕвзагыл, нӕ националон ӕвзагыл, уӕлдайдӕр ахӕм бынӕтты чи нӕ уыд. Профессор Зоя Битарт обратила внимание участников круглого стола на грубые ошибки, которые допускаются на рекламных щитах и баннерах. Мӕнӕ баннертыл фенӕм, Ног азы хорзӕх уӕ уӕд. Боны фӕстагмӕ ахӕм диссаг никуыма федтон. Уӕ у бирӕон нымӕц. Ӕмӕ сымах куы зӕгъӕм, уӕд уый у уыцы уӕ. Ӕмӕ сымах никуы дыккаг цӕсгом бирӕон нымӕцы йӕ кӕрон у т. Ӕмӕ бирӕон нымӕцы ӕртыккаг цӕсгом у та уӕнт. Иуон нымӕцы ӕртыккаг цӕсгом у д уӕд. Хомӕ хауи нал сахуыр кодта. Цас ӕмӕ дам интернеты цы нӕ тӕдзӕг, уый дам хафтамон, уый. Хомӕ райсӕт морфологи, боны фӕстагмӕ, бобонка медойты мӕрдты рухсагӕн, уый дӕр ӕй ратӕлмац кодта, сарӕзта уыцы морфологи. Ме райсӕт ме бакӕсӕт. В дальнейшем круглые столы будут посвящены другим актуальным темам, проблемам развития культуры, образования, спорта и так далее. Оксана Джуева, Алим Бетеев, ГТРК ИР, информационный выпуск «Сегодня».